El teléfono vibró en mi bolsillo como un latido traicionero. Y al sacarlo, vi el nombre de José en la pantalla. Dios mío. Pablo. ¿Qué has hecho? Mi corazón se detuvo en seco. Porque no era Pablo quien había recibido esa foto. Era José. El amigo de toda la vida de mi padre. El hombre que había sido como un tío para mí desde que era un crío correteando por las calles empedradas de Valladolid. Y la foto. Era mía. Desnudo. Vulnerable. Tomada en un arrebato de soledad la noche anterior. Destinada a un amante que nunca llegó. Corrí al baño del piso que compartía con 3 compañeros de la universidad. El espejo empañado por el vapor de la ducha que acababa de tomar. Y me miré fijamente. Como si pudiera borrar el error con la fuerza de mi pánico. ¿Cómo había pulsado el botón equivocado? José. Con su risa ronca en las cenas familiares. Sus ojos oscuros que siempre parecían guardar secretos bajo esas cejas espesas. Ahora tenía mi secreto en sus manos. O peor. En su teléfono. Me hundí en el suelo frío de azulejos. Las lágrimas quemándome las mejillas. Mientras el eco de las campanas de la Catedral de Valladolid resonaba distante. Recordándome que en esta ciudad de piedra y silencio, los pecados no se evaporan tan fácilmente. Aquella noche. No dormí. Valladolid se extendía más allá de mi ventana en el barrio de la Antigua. Con sus farolas amarillas parpadeando como ojos acusadores. Mi padre. Un viudo endurecido por la pérdida de mi madre hace 10 años. Había invitado a José a cenar al día siguiente. Como siempre los viernes. Para hablar de fútbol y de los vinos de Ribera del Duero que tanto les gustaban. ¿Cómo iba a mirarlo a la cara? Yo. Pablo. El hijo callado de 23 años que estudiaba Historia del Arte en la Universidad de Valladolid. El que se escondía detrás de libros polvorientos y lienzos de El Greco para no enfrentar su propia verdad. Que amaba a los hombres. Que anhelaba un toque que no viniera de la frialdad de las expectativas familiares. El mensaje llegó a las 3 de la mañana. Un zumbido que me sacó de mi duermevela febril. Pablo. Hijo. No sé qué decir. Llámame. Por favor. Mi pulgar tembló sobre el botón de llamada. Pero lo apreté. La voz de José al otro lado fue un murmullo grave. Como el rumor de la tormenta sobre el río Pisuerga. No es lo que piensas. Mentí. Aunque él no había preguntado. Ha sido un error. Borra eso. Por Dios. Hubo un silencio largo. Roto solo por su suspiro pesado. Pablo. No soy idiota. Y no te juzgo. Pero. Tenemos que hablar. Mañana. Antes de la cena. En el Parque de las Delicias. A las 6. Colgué. El corazón martilleándome contra las costillas. El Parque de las Delicias. Con sus rosales marchitos en noviembre y los patos graznando en el estanque. Era un lugar neutral. Un rincón verde en medio de la rigidez castellana. Me vestí con prisas al día siguiente. Una chaqueta de lana raída que olía a tabaco de mi padre. Y salí a la calle donde el viento frío del Duero azotaba las hojas secas. Valladolid en otoño es cruel, hermosa en su melancolía. Con las murallas medievales susurrando historias de inquisiciones pasadas. Pero implacable con los que cargan culpas. Llegué temprano. Las manos metidas en los bolsillos.
pisando grava que crujía como huesos. José ya estaba allí. De espaldas. Alto y fornido. Con esa postura de torero retirado que siempre había tenido. A sus 45 años. Era el epítome del hombre castellano, piel curtida por el sol de las viñas. Manos callosas de tanto podar uvas en su finca familiar cerca de Peñafiel. Se volvió cuando me oyó. ¿Y sus ojos? Esos ojos que yo había evitado toda mi vida. Me atraparon. No había reproche en ellos. Solo una tristeza profunda. Como si mi error hubiera despertado algo dormido en él. Siéntate. Pablo. Dijo. Señalando el banco junto al estanque. Hice lo que pedía. El frío del hierro calándose en mis vaqueros. Mira. No voy a contárselo a tu padre. Nunca. Pero. Esa foto. Me ha removido cosas que creía enterradas. Su voz se quebró un instante. Y miró al agua. Donde un pato solitario nadaba en círculos. ¿Sabes? Yo también fui joven aquí. En Valladolid. Escondiéndome. Tuve un amor. ¿En los 80? Cuando ser gay era como firmar tu sentencia en esta tierra de cruces y procesiones. Lo perdí por miedo. Por la familia. Por todo. Levantó la vista. Y por primera vez. Vi al hombre detrás de la máscara, vulnerable. ¿Roto? No sé qué me impulsó a extender la mano y tocar la suya. Áspera y cálida. Quizás fue el pánico. O quizás el hambre de conexión que llevaba años royéndome por dentro. Sus dedos se entrelazaron con los míos. Un gesto prohibido que envió una corriente eléctrica por mi espina dorsal. José. Yo. No sé qué hacer. Mi padre me mataría. Y yo ni siquiera sé quién soy del todo. Él apretó mi mano. Y en ese apretón había una promesa silenciosa. Un puente sobre el abismo de nuestras soledades. Hablamos durante horas. El sol hundiéndose en un cielo plomizo. Mientras los Jaggers pasaban ajenos a nuestro drama. Me contó de su matrimonio fallido. De la esposa que se fue hace años llevándose a sus 2 hijas a Madrid. De las noches en que bebía solo en tabernas del centro. Mirando a los chicos guapos que le recordaban a lo que había renunciado. Y yo. Por primera vez. Le hablé de mis miedos, de las miradas en la universidad. De los besos robados en callejones oscuros que siempre terminaban en arrepentimiento. De cómo mi padre. Con su devoción al Real Valladolid y sus rezos en Semana Santa. Me había moldeado en un molde que me ahogaba. Cuando nos levantamos para irnos. Su abrazo fue breve pero feroz. Su aliento cálido contra mi cuello oliendo a colonia de sándalo y a vino tinto. Ven a mi casa esta noche. Después de la cena. Hablaremos más. Solo hablar. Asentí. El pulso acelerado. Sabiendo que era una mentira piadosa. En el fondo, ambos ansiábamos más que palabras. La cena con mi padre fue un suplicio. Sentado a la mesa de roble en nuestra casa de la calle de la Platería. Con el aroma del cocido montañés flotando en el aire. Forcé sonrisas mientras José y mi padre discutían sobre el último partido del Pucela. Cada roce accidental de su rodilla contra la mía bajo la mesa era una descarga. Un secreto ardiente que me hacía sonrojar. Mi padre.
Con su bigote canoso y sus ojos cansados de profesor de instituto. No notó nada. Pablo. Hijo. Pareces ausente. ¿Todo bien en la uni? Sí. Papá. Solo cansado. Mentí. Pinchando un garbanzo como si fuera mi culpa. Salí después de que mi padre se durmiera con la tele puesta en un documental sobre Felipe II. El taxi me llevó al extrarradio. A la casa de José en las afueras de Valladolid. Una finca modesta rodeada de viñedos dormidos. La puerta se abrió antes de que tocara. Y allí estaba él. En mangas de camisa. La luz del porche delineando su silueta. «Entra», murmuró. Y su voz era un ronroneo que me arrastró adentro. El salón era un caos acogedor de libros de historia militar. Botellas de vino a medio beber y fotos desvaídas de su juventud. Nos sentamos en el sofá. Demasiado cerca. Con una copa de tempranillo en las manos. Hablamos de todo y de nada, de las procesiones de la Virgen de San Lorenzo. De cómo Valladolid en invierno se convierte en un mausoleo vivo. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una tormenta en las llanuras castellanas. Sus ojos se posaron en mis labios. Y yo, impulsado por un demonio interior, me incliné. Nuestro primer beso fue un incendio. Sus labios, firmes y urgentes, sabían a vino y a sal de lágrimas contenidas. Sus manos, esas manos que habían arado tierra y empuñado azadas, me exploraron con una ternura que contrastaba con su fuerza. Caímos sobre el sofá. Ropa desechándose en un frenesí. Mi cuerpo respondiendo al suyo como si hubiéramos estado esperando este momento toda una vida. Era romántico y crudo. Un baile de almas perdidas en la penumbra. Con el tic-tac de un reloj antiguo marcando el ritmo de nuestros jadeos. Pero al amanecer, mientras yacía en su cama, con su brazo pesado sobre mi cintura, el peso de la realidad me aplastó. Él era el amigo de mi padre. Yo era su hijo adoptivo en espíritu. ¿Qué habíamos desatado? Me escabullí antes de que despertara. Dejando una nota, gracias por la noche. Pero esto no puede ser. Corrí de vuelta a la ciudad. El sol naciente tiñendo de oro las murallas del convento de las Huelgas. Pero en mi pecho, una grieta se abría. Profunda y sangrante. Los días siguientes fueron un torbellino de culpa y deseo. José me escribía mensajes: Pablo, no huyas. Esto es real. Yo los leía en las aulas de la Facultad de Filosofía. Rodeado de retratos de Quevedo y Cervantes. Sintiéndome como un personaje de una de sus sátiras. Atrapado en el ridículo de mi propia vida. Intenté distraerme con amigos. Con las tapas en la Plaza Mayor. Con el bullicio de la Feria de la Virgen de la Piedad que se avecinaba. Pero cada noche soñaba con su tacto. Con la forma en que susurraba mi nombre como una oración profana. Entonces llegó la primera grieta en nuestra ilusión. Una noche, mientras caminábamos por el campo grande, tomados de la mano en la oscuridad de los senderos, José confesó: tengo miedo. Pablo. Mi exmujer sabe cosas. Y mis hijas vienen a visitarme la semana que viene. Sus palabras cayeron como una losa. ¿Sabe qué? Pregunté. El estómago revuelto. Él apartó la mirada.
Hacia los ciervos que pastaban en la penumbra del parque. De mi pasado. De que no soy el hombre que todos creen. Si se enteran de esto, me destrozarán. Me sentí traicionado. No por él, sino por la fragilidad de lo nuestro. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti? ¿José? Un error más que borrar. La discusión estalló allí. Bajo las estrellas indiferentes. Voces ahogadas por el viento. Él me agarró del brazo. Su rostro contorsionado por el dolor. Eres todo. Pero no puedo perderlo todo otra vez. Me zafé. Corriendo hacia la salida del parque. Lágrimas cegándome. En ese momento, odié a Valladolid por su inmensidad claustrofóbica. Por cómo sus plazas y calles nos enjaulaban en secretos. La semana transcurrió en un limbo de silencio ensordecedor. No respondí a sus llamadas. Bloqueé su número en un arrebato de rabia adolescente. Y me sumergí en la rutina universitaria como si pudiera ahogar el vacío con exámenes y lecturas sobre él. Siglo de oro. Mi padre notó mi distancia, durante la cena. Con su habitual plato de judías blancas con chorizo. Me miró por encima de sus gafas. Hijo. Estás pálido como un fantasma de las leyendas del Duero. ¿Es una chica? ¿Oh? ¿Algo más? Su voz titubeó en la última palabra. Y por un segundo, vi en sus ojos un atisbo de comprensión que me aterrorizó. Nada. Papá. Solo el estrés. Balbuceé. Y cambié de tema al último escándalo en el ayuntamiento. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso que en las novelas de Pérez Galdós siempre tuerce el nudo. Intervino de la peor manera. Una tarde de lluvia torrencial. Que convertía las calles de Valladolid en ríos de lodo. Recibí un mensaje de un número desconocido, una foto de José. Sonriente en una boda familiar en Madrid. Con sus hijas adultas a cada lado. El texto adjunto era de su exmujer: sé lo que estás haciendo con él. Aléjate. O se lo digo a tu padre. José es mío. Aunque no lo quieras creer. Mi mundo se derrumbó. ¿Cómo? ¿Ella sabía? El pánico me invadió. Y sin pensarlo, corrí a la finca de José. El agua empapándome hasta los huesos. El trueno retumbando como la ira de Dios en las procesiones de Jueves Santo. Llegué jadeante. Golpeando la puerta con puños furiosos. Él abrió. Alarmado. Su camisa desabotonada revelando el pecho velludo que tanto había memorizado. ¿Pablo? ¿Qué demonios? Lo empujé adentro. El agua goteando de mi cabello formó charcos en el suelo de terrazo. Tu ex. Me ha escrito. Sabe todo. ¿La pusiste tú al corriente? ¿Era esto un juego para ti? Mis palabras salían en ráfagas. Acusadoras. El dolor transformándose en veneno. José palideció. Sus ojos ensanchándose como platos. No. Juro por la Virgen que no. ¿Ella? Ha estado espiando mi teléfono desde hace meses. Es su forma de controlarme. De no soltarme del todo. Caí de rodillas. Sollozando. El frío del suelo calándose en mis huesos. Él se arrodilló conmigo. Abrazándome con fuerza. Su cuerpo un refugio tembloroso. Pablo.
Amor. Escúchame. Nunca te traicionaría. Eres lo único real que he tenido en años. Sus labios rozaron mi frente, salados por mis lágrimas. Y en ese instante, el odio se disolvió en una necesidad desesperada. Nos besamos allí, en el suelo, con la lluvia azotando las ventanas como un coro furioso. Un beso que era disculpa y promesa. Hambre y perdón. Pero las grietas no se reparan con besos. Esa noche, enredados en su cama, con el aroma a tierra mojada filtrándose por las rendijas, José me confesó más: fui yo quien le contó a mi ex sobre ti. No todo, pero insinuaciones. Estaba borracho. Después de una pelea. Quería herirla. Mostrarle que podía seguir adelante. Sus palabras fueron un puñetazo. Me aparté, cubriéndome con la sábana como un escudo. ¿Por qué? ¿Soy solo una herramienta en tu guerra? Él se incorporó. La luz de la mesita de noche iluminando las arrugas de preocupación en su frente. No. Pablo. Eres mi salvación. Pero el miedo me paraliza. En esta tierra, donde los hombres como nosotros hemos sido quemados en la hoguera, literal y metafóricamente, es duro romper las cadenas. Lloré hasta el amanecer. Y él me sostuvo, susurrando versos de Lorca que recordaba de su juventud: verde que te quiero verde. Verde viento. Verdes ramas. Era romántico. Poético. Pero también un recordatorio de la tragedia que acechaba. Como en las baladas gitanas que se cantan en las peñas de Valladolid. Decidí entonces, en un arrebato de madurez forzada, que no podía seguir así. Necesitamos contárselo a mi padre. O terminamos esto antes de que nos destruya. José se tensó, su mano deteniéndose en mi pecho. Imposible. Tu padre me mataría. Somos amigos desde niños. Pablo. Él confía en mí como en un hermano. La discusión se enconó. Voces elevándose en la quietud de la finca. Hasta que un golpe en la puerta nos congeló. Era medianoche pasada. José se levantó, poniéndose una bata. Y yo me escondí en el armario, el corazón latiéndome en los oídos. Voces en el pasillo: era mi padre. ¿Dónde coño está mi hijo? Me ha llamado tu ex. Histérica, diciendo que Pablo está aquí, metido en líos. El mundo se detuvo. José balbuceó excusas: está visitándome. Hablando de estudios. Nada más. Pero mi padre, con su instinto de sabueso viejo, empujó la puerta del dormitorio. Me encontró allí, acurrucado en la cama, la sábana apenas cubriéndome. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de un reloj y el goteo de la lluvia. Mi padre, con el rostro ceniciento, me miró como si viera a un extraño. Pablo. ¿Qué has hecho? No era ira. Aún no, era incredulidad. El colapso de un mundo construido sobre mentiras piadosas. José intentó intervenir: Manuel. Es mi culpa. Yo. Pero mi padre lo abofeteó. Un golpe seco que resonó como un trueno.
Traidor. Eres como un padre para él. ¿Cómo pudiste? Huí esa noche, vistiéndome a trompicones bajo la mirada rota de mi padre, que no dijo una palabra más. Corrí bajo la tormenta hasta el centro, empapado y destrozado. Hasta mi piso. Me encerré en mi habitación. El póster de Goya en la pared burlándose de mí con sus monstruos satíricos. Al día siguiente, el escándalo estalló. Mi padre no me echó. Pero su silencio era peor que los gritos, comidas en mutuo silencio. Miradas evasivas en los pasillos. José desapareció. Su teléfono desconectado. Su finca cerrada como una tumba. Intenté reconstruirme. Volví a la universidad. Perdí horas en la biblioteca universitaria, rodeado de tomos antiguos que olían a moho y a historia reprimida. Conocí a un chico en una clase de literatura. Miguel. Dulce y abierto. Con rizos rubios y una risa que iluminaba las aulas grises. Flirteamos en los cafés de la calle Constitución, compartiendo pinchos de oreja y confidencias sobre coming out. Por un momento, creí que podía olvidar, besos tiernos en el paseo de Zorrilla. Promesas de normalidad. Pero José era un fantasma. Sus mensajes esporádicos desde un número nuevo, te extraño. Perdóname. Esto no ha terminado. El conflicto interno me devoraba. Amaba a José. Con esa pasión castiza. Visceral. Como las corridas en la plaza de toros donde el valor y la muerte bailan juntos. Pero Miguel representaba la luz. La posibilidad de un amor sin sombras familiares. Elegí lo fácil, seguí con Miguel, mintiéndome que era lo correcto. Sin embargo, el destino, siempre cruel en las tierras de Castilla, preparaba el golpe maestro. Una noche de diciembre, con la nieve cayendo mansa sobre las torres de la universidad, recibí una llamada de mi padre. Su voz era un hilo frágil. Pablo. Ven a casa. José ha intentado quitarse la vida. El mundo se volvió blanco, como la nieve que cubría las calles. Corrí, resbalando en la acera helada, el aliento formando nubes en el aire gélido. Llegué a la casa familiar, donde una ambulancia parpadeaba con luces azules en la puerta. José estaba en el hospital Río Ortega, pálido y tubado. Su intento con pastillas frustrado por un vecino alertado por un mensaje garabateado. En la sala de espera, mi padre y yo nos enfrentamos por primera vez desde el desastre. Él, con ojeras profundas, me tomó la mano. Hijo, no te culpo. Culpo a este mundo que nos obliga a escondernos. Yo sabía de ti. Desde hace tiempo. Tu madre también. Solo quería protegerte. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas. Y en ese abrazo torpe, bajo el fluorescente estéril, algo se rompió y se recompuso. Hablamos por horas. De mi madre y su propia juventud reprimida en los años de Franco. De cómo José había sido su confidente en silencios compartidos. Entré a ver a José al amanecer. El sol filtrándose por las persianas del hospital, tiñendo de oro las máquinas que pitaban rítmicamente. Él abrió los ojos, débiles pero claros, y extendió la mano. Pablo.
Lo siento. El vacío sin ti era peor que cualquier rechazo. Tomé su mano. Besándola con devoción. Ignorando las miradas de las enfermeras. No más secretos. José. O lo enfrentamos juntos. O nada. Pero el clímax llegó esa misma semana. En la feria de Navidad en la Plaza Mayor. Miguel me confrontó allí. Entre puestos de dulces y luces parpadeantes. Con una carta de José en la mano. Robada de mi buzón. Me has usado. Todo este tiempo. Soñando con él. Su dolor era un espejo del mío. Y en su ira. Vi mi propia cobardía. Lo perdí esa noche. Gritando en la multitud. Pero gané claridad, el amor no es posesión. Sino elección valiente. La recuperación de José fue lenta. Un calvario de terapias en el Centro de Salud Mental de Valladolid y visitas semanales a un psicólogo que olía a tabaco y a empatía contenida. Yo lo acompañaba. Sentado en sillas plásticas que crujían bajo nuestro peso compartido. Escuchando cómo desentrañaba las capas de vergüenza que la España profunda le había impuesto. Mi padre. Sorprendentemente. Se unió a nosotras una vez, un gesto torpe de 3 hombres en una sala pequeña. Hablando de pérdidas y redenciones como en una tertulia de café en el siglo XIX. José. Hermano. Hemos fallado mutuamente. Pero Pablo nos une ahora. Dijo mi padre. Y en esa frase. Vi el perdón brotar como vino de una bota en una fiesta patronal. Sin embargo, el verdadero torbellino vino con la llegada de las hijas de José. Elena y Marta. De 25 y 22 años. Bajaron del AVE de Madrid con maletas llenas de reproches y curiosidad. La exmujer las había envenenado con medias verdades. Y la cena en la finca fue un campo minado. Sentados alrededor de la mesa de roble. Con el aroma del lechazo asado flotando como una tregua falsa. Elena soltó la bomba, papá. ¿Es verdad que estás con el hijo de tu mejor amigo? ¿En serio? ¿Después de todo lo que nos has hecho pasar? Su voz era un látigo. Ojos verdes heredados de su madre clavados en José como dagas. El silencio fue un abismo. José. Pálido pero erguido. Tomó mi mano sobre la mesa. Un gesto revolucionario en esa casa de viñedos conservadores. Sí. Es verdad. Pablo es mi amor. Y no me arrepiento. Las hijas jadearon. Marta derramando lágrimas en su servilleta bordada. Mi padre. Invitado por insistencia mía. Intervino con su voz grave de profesor, chicas. El amor no elige banderas. En esta Castilla de santos y mártires. Hemos aprendido a quemar lo que amamos por miedo. No repitáis nuestros errores. Fue un discurso improvisado. Impregnado de la retórica de Unamuno que tanto admiraba. Y por un milagro. Suavizó el aire. Elena. La mayor. Extendió la mano al fin, solo queremos que seas feliz. Papá. Pero duele. ¿El secreto? Esa noche. Después de que se fueran al hotel. José y yo paseamos por los viñedos bajo la luna llena. Las vides desnudas como esqueletos en la niebla del Duero. Pablo. ¿Puedes perdonarme las mentiras? Fui un cobarde. Lo abracé. Su cuerpo cálido contra el frío nocturno. Y susurré,
Solo si prometes que de ahora en adelante bailamos el riesgo juntos. Nuestro beso fue lento, profundo. Un juramento sellado con el sabor a tierra y a futuro incierto. Pero la vida, en su dramatismo español, no suelta tan fácil. Un mes después, en las vísperas de Semana Santa, cuando las calles de Valladolid se llenan de nazarenos encapuchados y el incienso impregna el aire como un velo de misterio, llegó la traición final. Mi padre, en un arrebato de protección malentendida, confrontó a la exmujer de José en un café del centro. Déjalos en paz, Carmen. Son adultos. Ella, herida en su orgullo de dama de sociedad madrileña, filtró la historia a un periódico local sensacionalista, Escándalo en Valladolid. Amigo de familia seduce a hijo de amigo. El titular explotó como una petarda en las Fallas. Aunque no estuviéramos en Valencia. El acoso fue inmediato. Llamadas anónimas a mi teléfono. Miradas en la universidad. Un artículo en El Norte de Castilla que disfrazaba la verdad en eufemismos pero pinchaba donde dolía. José perdió clientes en su negocio de vinos, yo. Amigos superficiales que susurraban maricón en los pasillos. El pico de la furia vino una noche en la plaza de la universidad, donde un grupo de borrachos, oliendo a cerveza y a homofobia barata, me rodeó. Puto de mierda. Corrompiendo a tu viejo, gritó uno. Y el puño voló. Caí. El labio partido. El sabor metálico de la sangre en la boca. Pero antes de que escalara, José apareció como un toro enfurecido, dispersándolos con gritos y amenazas. En el hospital, cosiéndome la herida superficial. Nos miramos en el espejo del baño, magullados. Pero vivos. Esto es el precio. Amor. Pero valgo cada hematoma. Dije. Y el río. Una risa ronca que rompió el hielo. Mi padre llegó entonces, con un ramo de flores de la floristería de la esquina. Y nos abrazó a ambos. Hijos míos. En esta Semana Santa, recordad, la pasión es redención. Habéis sufrido lo vuestro, ahora resucitad. El final no fue un cuento de hadas. Porque la vida en Valladolid, con su mezcla de devoción y dureza, no lo permite. José y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de La Rondilla, cerca del río, donde el agua murmura promesas de fluidez. Mi padre nos visita los domingos, trayendo empanadas y contando anécdotas de su club de lectura, aceptando nuestro amor con la gracia de un converso. Las hijas de José vienen de vez en cuando, trayendo risas y preguntas incómodas, tejiendo lazos frágiles pero reales. Y yo, Pablo, he aprendido que el amor gay en esta tierra de castillos y conventos es un acto de rebeldía poética, kitsch, intenso, lleno de sombras y luces. José y yo bailamos flamenco en la cocina algunos sábados, descalzos sobre el linóleo, su mano en mi cintura guiándome en pasos torpes pero sinceros. No es perfecto, hay discusiones sobre celos, sobre el peso del pasado. Pero en cada reconciliación, encontramos la humanidad que nos une, dos hombres, rotos y enteros, navegando el Duero de la vida. Hoy, sentado en la Plaza Mayor al atardecer, con José a mi lado, miro las arcadas renacentistas y siento paz.
La ciudad que nos juzgó nos ha visto renacer. Y en ese banco de madera, bajo el cielo anaranjado, sé que hemos ganado, no la batalla contra el mundo, sino la guerra contra nosotros mismos.